Қазақстан ұлттық арнасында. Бәрінде арқылай, бірақ менің ойымша. Кішкентай көрермендерге арналған базарлық. Осыдан көрде тұрмыз. Біз сізді таңғалда. Сендерді не ойлап тапқандарымды білмеймін. Бірақ бар үмітім сендерде. Олар күнде неше түрлі қызықтарға куә болады. Олар балалық шағының ерекше болғанын қалайды. Назар аударатын жайт, біз көп уақытымызды ойын сауыққа жұмсадық. 11 қарашадан бастап. Санжар мен Қайсар. О, құтты болсын.